Khatkhati Police Station angkang Khatkhati Godom Basti along inut hemepi Krishna Maya Chetri kulat kebi alongle land mafia banghini Surendra Kumar Verma lapen Birendra Kumar Verma atum kethiji aphan kabor-i abirta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke inut hemepi Krishna Maya Chetri kedamtang ningkan 15 aphrang malom pen Khatkhati Godom Basti adung tovar akung along an hotel chobidunsi asomar banghini aphan chepangrengbomlo. Bonta Thangthang niphai 2 arni otlangno banghini land mafia atum kulat athengno ajo apor longle thokpi damthep ajok kulat chingpu un-edetlo. Laso ajok kulat along kedo hormu anta nahok thailo. Laso ajok non Krishna Maya Chetri ke kematha kesung lapen aning ke-oi thektiklo. Lasi non police atum kopi ingsaiji ma pusi tovar cholangding anchotlo. Athe aron ke monit aphan, monit le aron kali. Lasi aron ke kadokave aphan lapen ahokpet akangsai si pinangji pusi angphun charchak lok pen anpar thangta thekthedetlo. Lasi laso along rat lapen kaprek kaprek asong atum ta kerapdunji aphan choningripon. Athe Surendra pen Birendra Kumar Verma atum pinso lapen un-an ajakong pen kacheraidetji aphan kabor-i dode sangsepin anlo. Lapen halapu inut Suresh Singh abang apran karmudetji alam penta kether pado puta kesung kepho ahemepi pen pachinithu. मेरे को अन्याय चाहिए, क्यों ऐसा किया इन लोग ने? अगर PW बोलता है कल का दिन में रोड बनाऊंगा मैं, मुझे खाली मैं करूंगी, लेकिन इन लोग ने मेरे साथ ऐसा अपने से दादागिरी करके ऐसा किया है, मैं क्या करूं? मेरे को अन्याय चाहिए सर, प्लीज। एक तो सबसे बड़ी बात है, हम तो नोटिस के हैं, हम तो यहाँ के लोकल है, ये तो बिहार से आके यहाँ में दादागिरी दिखा रहे हैं। तो नोटिस के सरकार तो कुछ करना चाहिए ना हम लोग के बारे में, क्योंकि हम यहाँ के लोकल हैं, ये तो बाहर से आए हैं, बिहार से आए हैं, ये तो अनलीगल है ना भाई। और इसको हटाना तो सबको हटाए, इस लेडीज को सिर्फ नहीं। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.